Oh yeah. Hey gangueros, ¿cansado del ruido de tu viejo ventilador? Mira qué gangazo encontré. Es un ventilador económico que me ha sorprendido mucho lo que ofrece por este precio. La instalación es bastante sencilla, yo creo que en unos 20 minutos como mucho ya lo tienen montado, ya que no tiene grandes complicaciones. Buah, ahora sí, ha quedado de fábula. Lo que más me gusta es que tiene diferentes tonos de luz y luego aparte tiene el modo de noche, que es súper silencioso. Mira.